Хьан, хьан? ХӀумма а хацик хьо. Ваджи, ая да. Ой-ой. Али, эр воккхуш век, хьажо. ГӀанч тити латиш? Сигарет чӀоагӀъяха кӀаттхар дон, сигарет чӀоагӀъяха кӀаттхар. Али, асхьаб. Сигарет чӀоагӀъяха. Ваха, ваха, бой. Исла, ваха, ве, вот это. Ваха, бой. ДӀаяла, о, ваха. Али, дӀаяла му эр ду. Е, ваха, бой. Асхьаб, е. Ваха. Е. Ваха, е. Корона, е, блин. Чё, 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 блин? Ца удар, е, ва, уш, во. Во. Али. Е, удар. Лерги старя пина, первый лон, Асхьаб. Али! Али! Дау! Ё! Твою мать! Ма дет хьайн туьйхьа арас хьайн Ӏамина ебала. Ебала! Суьйг дӀасац бо суна тухур ба хьажа са. Ба туху тарер су. Молодец, Иван, я его думал. Молодец. Салам алейкум. Ассаламу алейкум. Хьая опять, брат. Нахьа бетта. Вай, Асхьаб, хьо вац? О, Мухьаммад. А, Мухьаммад, хьо ву. ХӀун деш ду, могуш Ӏай? Муха ю хьан могушалла? ХӀун деш лаьтта кхуза? Кхуза цхьа сагӀан хӀума яра хьаекъаш, космосе. Аса хьаэца, цхьа арабаьлла ю. ХӀума яра? Хьо мила варий? Цхьана хенахь кху юьртахь хьо. Хьо дӀа а вахана, ты раскрутился, короче. Ещё алло, алло, хьал. Вайла. Раскрутиться дина, бай, бай, ялин. Эс тӀехула хьеша вовел хьо. А. Я угона, ё, машина. 660 зафиксировать, ё, срочно, капитан. А. Угона, ё, всё, хьаяхна, цхьана ол, ХӀума ю, я, цан, яла. Да, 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 угона, хьаяхна. ХӀу езон? Ца кехат да, ца любой кехат да. ХӀу кехат да? 100 рублей, да? 100 рублей. Ца ши дош ала Францера хаза кӀенташ. Францера кӀентий, яхь йолу эли, шу шайн цивилизацис гучу ма дуьйли, аш ца Делахь, да, хаза да, да. Эх, ма къонах саг ву, хьадал цхьа да. Ава, чекх ма ца дайла хьан къамел. Олан. Хьадал. ДуьгӀи погӀиш, хьада, хьада. Хьада. ДуьгӀи погӀиш, Чечня мансунифас. Das ist Зорька. Там чеченцы отдыхают, всех людей на подвиги толкают, их девиз не сдаваться, всегда в любви купаться, а собраться. А там чеченцы отдыхают. А? Это наш курорт, беседка кавказская. На этой беседке отдыхал император первый, российский император. И у него был здесь сын, звали его Ихтиандр. Когда ему было 15 лет, он из-за любви к Кавказу выбросился с этой беседки. Так, товарищи чеченцы. Экскурсия Новгород, Великий Новгород. Да здравствуйте, внуки. Ай, вай, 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 вай. Смотри. Удар называется «Дыхание космоса, вера совершенства». Ава, Асхьаб, а дийкаш ца байт? Что на поезд? Ну, а говорю, а? Давай. А вот. Ставишь на дерево. Сын российского императора, когда он выбрался с этой величайшей беседки, смотрите, как у нас красиво Кавказ. Да здравствует Кавказ! Да здравствует наш Серноводск! И этот величайший, этого парня звали Ихтиандр. И когда он выбрался, император от обиды построил вот этот замок и написал: «Сынок, ты так хотел родные горы посмотреть. Вот эти горы кавказские, Эльбрус гора, Казбек гора, Ялхормох. Он бусаго Адам живёт, смотри. Адам, хьавола, замазда, а я? 500 рублей деккхар, ас йолгӀан таӀмир юхкъатта деккхар. Амин, оху. ДӀа тӀе вахан, цхьаъ забыл дитар. Авария йойла, арсала го. Самое интересное, Номер, а я сделал. А номером 33 раза. Три девятки, две шестёрки, две газели, ба? Что ли, бля? Коннор, ты что, с коня сбросился, что ли? Ты знаешь? Макгрегор, он. Давай, хай, Макгрегор, Макгрегор, бля. Коннор. Кентаврик, бля. Подожди, я сейчас дух поймаю. Эльда, ой, на вас. Эльда Бельда. Коннор Макгрегор. Ты знаешь, что такое схватка с динозавром? Коннор Макгрегор, ты знаешь, чеченцы со всего белого света тобой недовольны, особенно я. Аллах, субханаллах, ма вийта бахьа соьца. Хьо вел вел. Дай уша хасо, хьо вел вел. Зубайр Тухугов цунна сатуьйсу. А? Зубайр Тухугов гетта ала цунна. Зубайр Тухугов. И Конор Макгрегор хьалаьцна, сон кхана, цун батт. Хьо яьккхал цунна. Кхин мила ву, Гаргашвили Ӏумар, хьо вац, кхин мила ву? Конор Макгрегор, блин, ва устять, ва устять. Ас и мел, мел хьайвох. Давай. Давай, Москва. Конор Макгрегор. У нас у вайнахцев спокон веков мы никогда в жизни, волки никогда не нападают. Тебя Зубайр, знаешь, что с тобой Зубайр сделает? Ну, подожди. Дела шен да, Дела шен да, Дала дуьхьал войт аса Конор Макгрегор. А бал хьай, бат хьая. Конор, на тебя прицелен космический дьявол-ниндзя Фактимас, Конор Макгрегор. Давай я с тобой подерусь, бля. Дыхание космоса. Я Аллах, Конор Макгрегор, дыхание космоса. Мухто, мухто. Убить он. В конце тебя. Аля! Буда, буда! Буда, давай. Дела совгӀат лерина ду, Раян бохуш. Мичара ю? 36-й район. 36-й Раян бохуш. Раяна, Раяна, ты как утренняя звезда проснулась рано. А почему Ёша тебя любит? Ёша трёхэтажный дом построил. Ёша. Для тебя. Ризван построил дом для тебя. Все доллары, птицы, принцы для тебя. Юла Хамари. 36-й участок, скоро тут будет свадьба, и диваны ломаются. И вот она, она как райская стена, она, где она, оно. Раяна, Раяна. Ох, фу да деза.